Kardom don marli atum. Pini a-video abangke nanglitum aphan nangpaklang ponji mate nangpachiniji abang lalo. Nelitum methang arong Youth Committee pen rong isi aphusar phisar aphan bangso kechikimo pedoji, lake non September 17 arni, lasi halabangso aphan nelitum ladak kisik kedang asai pini klem ponbom, lasi labangso asai keklemsi neli nanglitum aphan nangpaklang ponji pu. Lasi to tangte nanglang dui tha. O kanghon kaso nanghenlo, nepharlo. O kanghon kaso nanghenlo, ne karjonglo. To don marli atum, stage abangke ketangpo jo. Jo. Sai keklem kelak renti saidelo jo. Kesang saidelo jo. Klembom, ajahak atum klembom, ajahak atum kesanglo jo. Puke a-boss atumlo dei, chepaduk pikpik latum me. Jo, boss atumlo. Lapu-an ke semar melang, non patangpo, non son lason busi, lason athak ako hop thupo. Jo, sok kelak renti kesanglo non abangke. Game pathu atum pathulo. Kutup do lata neli. Solo kehai atum pi aphansi klembomlo la? Lama. Oh. Lake September 17, phusar phisar chikimo. Labangso ajo ahut aso ning arong aje ta chipi point pu. Laso aphan stage bonai bom. Kalang di. Stage mane dak ke kelun kekan lapuson lo hedi. Kelun kekan. Lapuson do bodi. A-prize ta the-oji. Lapen money logot, poisa logot, ako trophy ta do-i. Trophy ta do-i di. Ko-an ma lake non ko bang pachinilo. Non ko bang pachinilo. Hala notice alongsi dopo. Notice alongsi dopo. Kelak saidelo bonjo. Kadokave ta. Solo kamarli lak o ma. Kesang ma? Kali. Chepaduk piklo di. Ni ko-an nanglang non ketang aphan? A-program ke non 17 pulote, non 2 week. 2 weeks. 2 weeks angbong lo pulote la field adang decoration ko-an ma kedo complete pu. Chepaduk pik de halangli ta jo. Rak bomlo. Tangpo ma? Tanglo jo. Tanglo di. Solo kehai ketanglo ma? Oh, tanglo jo. Tangpo di. Tanglo, tanglo, tanglo. Jo, don marli atum langtha thepik de. Nelitum a-stage ke jo. Chek pensi kesemar, setame nanglitum bang ko-an ma ladak kan setame ladak asap ta rup un-e. Tangte pinlang jo la asarnung dolang, asarnung hai abang tangte pinlang. La non abangke la apahong hedi, la kekan adim he, lahai abangsi semar bomlang. Lapu abang la tang alo laso athak phinu alo bipo, laso athak sangti, oh, sangti kali, inghan. Longle hedi, longle asap sap pu paplenji aphan he. Pachiklaim aphan taipo, ladet te, anke ladak mo carpet pini limpo, so athaksi kanji atum kanpo, lunji atum lunpo, kadokave ladaksi dolappo, lapen lapunat abangke halason ahop, mate halason bu belang, so bupo, lapunat ta patangpo, lapen hu lapu abangke donri, donri non semar bomlo, gate hedi. Lake arum pati lap lang nonko ke anujok mukha anta non kerak lang. Mo ingthurlo putangte nangtum aphan paklang pon thupo. Lapen jo. Lapu ra do, lapu abangke la non bangso program ahut aphan la committee atum, bangso committee atum a-office lo, ladak abangke. Kadokave dak form he, bangso form submit ji ta dak lo, mate form nangke-enji ta dak lo, la kekanji aphan, lapen kadokave saman mokha dak isi stock po, daksi bipo, labangke committee atum office hem lo. Lapen hala do, labang ke ladak bangso program aningve hala angsong along si light fitting nangpo. Light fitting po kadokave la bangso a field a place kebi kethe ekdom patur jappo, patur dangpo. Lapen halapu size doji, halapu abang ke mo laso 17 arni nelitum arong self help group do, self help group atum abang halapu nat abang ke hadak pen lapu an abang ke alangtum puja hem kimpo, puja hem kimsi ladak kadokave alangtum motor hum kan abang ke do ladak bipo, lasi machine puja, bangso machine puja katalon dunji anat lo halapu abang ke. Hepik de don atum stage abang ke yo. Hala permanent stage asonthot lo. Cement pen kekim asonthot lo, ekdom kethe abang thuke. Nanglitum kekan atum sitame ko-an ma ladak kechahar lekji, ko-an ma lapu ekdom chitingji an sitame ko-an ma kekanji sitame kan unlo. Pining pen ningkan kethom po ladak bangso katalon. Laso donri mate labangso gate ko, ko-an pathelo? La, lapu length abang ke 26 feet. Oh. Abang ke la height abang ke 9 half bak do ibo. 9 half di. Mane lapu height mane kangtui abang ke 9 half. Lapen lapu kiding abang ke 26. Oh, 26 feet. Lasi pudam pulo tangte a gate ateng te theke thetanji nangnak jo. Zonal festival along a gate ateng lo jo. Kethe abang thuke jo. Si non ko abang ke somse lang, somlo pulote lang aipo. Chipaduk pilo ko marli di. Lai konat aphan lo? Hola, angsong aphan lo di. Oh, cholo ko marli mesen lo. Don marli atum lo, donri kangthu lo dei. Jo. Thepik pulo ke jo. Jo. Non isi dolang anta lason. Hala abang ke rak rela. Ladak lo. Athe akeng hong phli neng mati di. Non ko abang hong ni balang jo. Si. Ke-e lo dei jo. Dei dei. Lang mesen lo, ko marli lang mesen lo. Oh. Wow. Nice. Jo. Thon-e lo dei, don atum. Thepik pulo ke di. Sono don marli atum, nanglitum theklonglo ke di, nelitum kopipi asai si keklem kedam ma. Lapen kosonson ma neli nanglitum nangpaklanglo, nangpachinilo. Lasi isi non kachiningri damji abang lalo. Kekan kelunji akorte ingjir do-an pusitame nanglitum la notice along ateng pen ladak number dolo details ke. Lasi ladak nangpachinira, kekan kachepatiji abangphu abangphi do-an mate akorte ingjir do-an sitame ladak nanghumri iknon. Lasi form sitame nanglitum ladak si long ikpo. Si kadokave sitame vang iknon. Lasi pini a video abang ke la-an avelo. To tangte kadokave neli channel nangkelangdun akorte ingjir atum an sitame dumi thakme. Kardom.